Okey, Assalamualaikum dan salam sejahtera untuk semua pelajar yang saya sayangi. Okey, hari ni Puan Mazul nak continue balik kita punya kelas. Okey, kita punya kelas hari tu stop dekat subtopik 1.3. 1.3 around page berapa itu ya? 39 kalau tak salah saya. Okey, betul. Page 39. Okey, hari ni kita akan tengok subtopik under chapter 1. Ini adalah chapter 1 part 2, iaitu subtopik 1.4 instrumentation and calibration. So, introduction to instrumentation system. So, system kita boleh define as arrangement of part within some boundary, di mana dia akan work together untuk provide some form of output from specific input ataupun inputs, satu input ataupun banyak input. Okey, boundary apa pula? Dia divide the system from the environment by means of signal crossing by the boundary from the environment to the system. In example, inputs and signal crossing the boundary from the system to the environment. In example, output. So, itulah dia. Instrumentation system. Sistem apa? Okay, instrument type are divided into two. Ada dua, passive dan juga active instrument. So, boleh tengok apa itu passive instrument, apa itu active instrument dan juga contoh, beserta contoh ada saya berikan di sini. Okay, ini adalah perbezaan antara active dan juga passive instrument. Kita boleh tengok basis of comparison dia dari segi description, dari segi resolution adjustment, dari segi additional energy, dari segi design, cost, resolution dan juga example dia. Okay, apa yang ada perbezaan antara active dan juga passive instrument. Di sini analog and digital instrument. Analog instrument ni dia berikan output which are varies continuously. Okay, as the quantity being measured changes. Okay, the output can have infinite number of value within the range that the instrument is designed to measure. Digital instrument pula ada output which varies in discrete step. Okay, beza tadi continuous, yang ini discrete step. And so can only have a finite number of value. Okay. The distinction between analog and digital instrument has become particularly important with the rapid growth in the application of microcomputer to automatic control system. Okay, any digital computer system of which the microcomputer is but one example perform its computation in the digital form. Okay. Ini pula diberikan perbezaan antara analog dan juga digital instrument. Okay, boleh tengok kat sini. Okay, apa karakteristik dalam measurement system? Okay, sistem karakteristik ni. To choose an instrument that most sesuai lah untuk particular measurement application. Okay, the performance characteristic tu may be broadly divided into two group. Okay, dia ada static dan juga dynamic characteristic. Ada dua ya. Static characteristic ni macam mana? Okay, performance criteria for measurement of quantity that remain constant ataupun vary only quite slowly, tapi dia sebenarnya remain constant lah. Static maksudnya tak bergerak-gerak kan, so dia remain constant. Untuk dynamic characteristic pula, kita boleh tengok relationship between the system input and output when the measured quantity ataupun kita panggil measuran is varying rapidly. Dia berubah Okay, static characteristic determination of static characteristic is mostly done by calibration. Tu dia. Ini ialah static performance of instrument. Okay, boleh tengok kat sini. Okay, static characteristic of instrument ni dia related dengan steady state response, kemudian relationship between output dengan input, bila input tak berubah ataupun input tu berubah dekat pada kadar yang perlahan. Kemudian dia punya accuracy dan juga precise dia, linearity dan juga sensitivity dia. Kemudian kita boleh tengok juga environmental effect, hysteresis, resolution dan sebagainya. Okay.
Ini ialah berkenaan dengan accuracy. Kita tahu accuracy is the ability of instrument to show the exact reading. Ya, kita nak tengok bacaan yang tepat lah, itu kita panggil accurate. So dia always related to the extent of the wrong reading ataupun non-accuracy. Normally dia shown in percentage of error, which of the full scale reading percentage. Okay. So accuracy is the indicator how close the value given by the measurement system can be expected to be the true value. Kita nak tengok yang kita kira tu dengan yang kita yang kita kira dengan yang kita ukur nak tengok dia punya ketepatan tu, nak tengok dia punya accurate dia tu. Okay. Kalau dalam percentage tu kurang, maksudnya apa? Kan? Bila dia kurang. Okay, ada bagi kat sini example pressure gauge with range between 0 to 1 bar with an accuracy 5%, 5 minus full scale has maximum error of, okay. Boleh tengok situ. Plus minus macam tu ya. Okay. Yang ini precise. Ya, yang ini precise. Accuracy versus precise. Yang ini linearity. So tak ada apalah kat sini. Ya, saya sekali lalu je boleh baca Kemudian sensitivity dia apa? Okay, ni dead space. Okay, dia define as the range of different input value over which there is no change in output value. Ya. Walaupun kita ubah dekat input tu banyak-banyak ubah dekat input tapi output dia sama je. Tu kita panggil dia dead space. Ruang mati ke? Boleh lah translation dia. Aduh, okay. Okay, ni dead space tadi ataupun dead band. Okay. Kemudian ada dynamic characteristic. Okay, tak banyak dah ni. 64 pages. Okay, dynamic characteristic ni kita measuring instrument describe dia punya behavior between the time a measured quantity changes value and the time when the instrument output attains a steady value in response. Tu dynamic, okay. Kemudian relationship between the system input and output when the measured quantity is berubah ya. Okay. Depend on a few standard input signal. Contohnya step input, ramp input ataupun yang normal common yang kita guna sine wave input ya. Okay, the following ada dynamic characteristic. So ada dynamic error, speed of response, ada fidelity, lag. Okay, ni dia punya karakteristik dynamic characteristic. Okay, kita masuk kepada part calibration of measuring sensor and instruments. Okay, calibration of an instrument ni intended to eliminate or reduce bias in its reading over a continuous range of value. For this purpose, a reference standard with known value is measured by the instrument and the functional. Okay, dia consists of comparing of the output at the instrument ataupun sensor under test against the output of the instrument known as accuracy when the same input is applied to both instrument. Okay, procedure ni dia carry out for a range of input covering the whole measurement range of the instrument or sensor. Okay. So, calibration ni ialah untuk ensure that the measuring accuracy of all instrument and sensor used in the measurement system is known over the whole measurement range. Okay, they provide that the calibrated instrument and sensor are used in environmental condition that are the same. Okay, same as those under which they were calibrated. Okay. For use instrument and sensor under different environmental condition, appropriate correction has to be made lah ya. Okay, kena buatlah correction yang sesuai tadi untuk modify balik. Calibration lah tu. Okay, ini keperluan ya untuk buat calibration ni untuk apa? Calibration ni biasa kita buat untuk testing new instrument ya, barang-barang baru tu kita nak buat testing, kita calibrate dulu. Ataupun kita testing instrumen bila kita dah repair dia, modify ke, ada buat apa-apa modification, kita kena calibrate dia juga
Okay, instrument tu. Kemudian dia adalah periodic testing of instrument. So nak tengok sama ada instrument tu masih cekap lagi, masih accurate lagi kan. Dia punya service, dia punya function. So kita perlu juga ada periodic testing. Ya, kita calibrate dia ikut rutin lah. Rutin contoh 6 bulan sekali, 13 kali ataupun annually. Ya. Kemudian kita ada prior to and or after a critical measurement. So bila kita ada buat satu-satu measurement yang agak berat, ya, kita perlukan calibration, okay, untuk jadikan instrumen tu back to the normal again. So, okay. So yang ini pasal working standard instrument has been calibrated by an authorized standard laboratory dekat lab ya. Calibration certificate will be issued. This will contain at least the following information. Okay, ini adalah info-info yang ada dalam cert lepas kita buat calibration. Ya, dia punya identification of the equipment calibrated, kemudian result dia, measurement, kemudian any use limitation ke kan. Date penting ya untuk calibration, kemudian authority under which the cert is issue. Okay, cert tu dikeluarkan di bawah authority yang mana kena ada dalam info tu, kena ada dalam cert. Okay, ni berkenaan dengan calibration record. Okay. So, essential element in the maintenance of measurement system dan juga operasi calibration yang prosedur tadi tu kena buat full documentation ya. Okay, so mesti ada full description lah dalam measurement requirement throughout the workplace, the instrument use tadi dan juga the calibration system. Prosedur dia nak operated tadi. Okay, individual calibration record for each instrument mesti include lah antara dia ni, mesti ada individual calibration record tu. Okay, documentation ni necessary part of the quality manual. So, bila bercakap mengenai quality, memang dia akan tengok pada documentation jadi penting documentation ni untuk kita record, nak tengok kita punya instrumen tu berkualiti Okay, ini adalah typical calibration setup for an electronic pressure transmitter. Saya bagi contoh je lah ni gambar tengok dia ada compressed air supply dekat sini. Mana pula cursor saya tadi? Okay. Compressed air supply, ada pressure regulator, pressure transmitter, multimeter, loop resistor, dan ada DC power supply. Okey, ni adalah contoh calibration worksheet. Ada ID kepada equipment, dia punya description, okey. Macam ni lah lebih kurang gambar dia. Okey. Ini adalah berkenaan dengan documentation, kena ada specific procedure that to be followed. Jika instrument is found to be outside the calibration limit. Okey, maybe dia akan involve adjustment, redrawing its scale ataupun withdrawing an instrument, depend upon the nature of the discrepancy and the type of instrument involved. Okay, apa salah lagi pula gambar tulisan saya ni. Instrument withdrawn will either be repaired or scrapped. Okay, in this case, okay ni tak ada apa. Tu ada item must also be covered by the calibration document. Ada dua. Ni dua ni. Penting Okay, next. Ini ialah traceability pyramid. Okay. Ni Jigstone Calibration Center, TAF, in Taiwan. SI unit. International standard. Ni cerita lah ni. Dia punya traceability pyramid dia. Okay, ni adalah measurement traceability yang mana curve of standard dia kat sini. How calibration is traced to SI. Seronok. Last dah. Okay, itu saja untuk chapter 1 part 2. Terima kasih. Assalamualaikum. Dan salam sejahtera. Bye.